Bonjour mesdames et messieurs, les fans de Buja Flavor. This is Irebe Media, the one of the veteran for this industry of Buja Flavor. Chaki mukuru shaba kibazarira bishama bivuga muri industry of Buja Flavor. Mungu tuba tubikora, reka tuze tukengurukira Imana. Thank you God for everything done for us in the name of Jesus Christ. Bien sûr que oui. Abantu se dukengurukira abakozi bisamirizi Irebe FM mudasiba kudukurikirana Irebe Media novuga wherever you are. Ndabakunda cyane namwe wese mudukurikirana kuvuga kwisamirizi Irebe FM akabari yo gwanyu kuri 91 n'ibice 4 novuga mu kiyacimba mwe n'ijana n'ibice 2 novuga mu ntara zigize igihugu cyacu cyo Burundi. Kuri mikoro kumwe na Benny Bande camera sike professional. Kuri uyu munsi rero n'umunsi ugira kabiri wa cy'ikorana cyacu cyiza cikanguro kiyo kibera he ku masanganzira y'intara ya Ngozi Muyinga hamwe na Kirundo. Rero kuri uyu munsi wa kabiri habaye ibikorwa byinshi guys. Hari hitabiriye abantu benshi cyane. Ndazi muko murabibona ku masanamu yuko kandi ko abantu benshi bashoye kwakira Yesu Kristo n'umwami n'umukiza wabo mu buzima bwabo. Na cyane mwabonye yuko bashobora gusengera abantu vuga abakristo benshi, urabona benshi bakijijwe, benshi bakiza ingwara, benshi kumbure bafashe novuga yanzira nziza umwami wacu Yesu Kristo yama adusabira, yama dusaba yuko twomukurikira maze tugire iherezo ryiza, yuko twokurikira ijambo ry'Imana, tugakurikira icimana ivuga, tugakora icimana ishaka. Rero ndazi ni byinshi mushobora kubona kandi kuri uyu munsi kandi novuga ugira kabiri haba ni igikorwa cyo kubatiza na cyane abakristo abemeye gukurikira Kristo, abemeye gukurikira novuga umwami wacu ari we Yesu Kristo mu buzima bwacu. Rero no musi rero haba ibikorwa byinshi bigiye bitandukanye, no ku munsi wejo novuga ari we wa Mungu sambiri igikorwa novuga cigikorane cikanguro kizobandanya. Tumira mugenzi wawe atumirira mugenzi wiwe kugira ngo ejo umunsi wa gatatu ari umunsi wa nyuma igikorwa cyacu kizorangira nawe nyene naze atangwe n'iryo kanguro. Ni Irebe Media, Irebe FM 91 n'ibice 4 novuga hose. Wakutia wa mshonani wangu, wakutia wa mshonani wangu.